Konuklarımıza hoş geldiniz diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyoruz. Asaf Bey'le bugün baş şeyimiz, konuğumuz diyelim. Evet, değerli hocamıza da davetimizi kabul edip teşrif ettikleri için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun hocam, eksik olmayın. Biz Demokraside Birlik Vakfı ve İnsani Değerler Derneği olarak eskiden haftada bir yapıyorduk ama biraz seri iş yaptık. Bir de özür diliyoruz. Bugün bu toplantıyı iptal edemedik. Salonumuzu aşağıda maalesef logar tıkanıklığıyla dışarıdan su bastı, su altında kaldı. O yüzden sizleri böyle misafir etmek durumunda kaldık. Bugünkü konferans burada. Evet, biz sohbetlerimizin, konferanslarımızın adı Demokrasi ve İnsani Değerler sohbetleri. Ben geçen toplantıda da söylemiştim. Bir ülkede demokrasi varsa, hele toplumda insani değerler varsa orada huzur vardır, güven vardır, mutluluk vardır. Özellikle insani değerler, yani insanı insan yapan değerler. Onu özellikle hocam ailede de söylüyoruz. Bir ailenin aylık isterse 20.000 dolar gelir olsun, 30.000 dolar gelir olsun. Ama o ailede insani değerler dediğimiz en baştaki sevgi, saygı, hoşgörü, yardımlaşma bunlar yoksa o ailede bir şey olmaz. Bu toplumun bütün kesimlerinde böyle. Onun için biz Demokraside Birlik Vakfı derken demokraside birleşelim. İnsanı merkeze alalım, insani değerler olsun diye gayret ediyoruz. Eksik olmasın hocam teşrifte. Burada çok güzel toplantılar oldu. Bugünkü konumuz da çok önemli. Başlangıçta da Mustafa Bey ile de konuştuk, hep konuşuluyor. Aile tabii bir toplumun temel taşı, direği. Çok önemli. Hepimizin en önemlileri evlerimiz. Hocam, Türk ailesinin değişim sorunları başlığı altında bir güzel sunum yapacak. Çoğunuz tanıyorsunuz ama ben kısaca hocamı takdim edeyim de. Profesör Doktor İsmail Doğan Bey, Bursa doğumlu. Yani benim hanım da Bursalı dedik ya, onun için hemşehrim. Damadımızsınız. Evet. Lisans ve lisans öğretimini Ankara Üniversitesi'nde yaptı. Ankara Etlik Lisesi'nde 3 yıl öğretmendikten sonra 19 Mayıs Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde araştırma görevlisi, doktor öğretim görevlisi olarak çalıştı. 90 yılından itibaren Ankara Üniversitesi Eğitim Bilimleri Fakültesi'nde öğretim üyesi olarak çalışmaktadır. Ankara Üniversitesi Sosyal Bilimler Üniversitesi'nde hazırladığı Türk kültür ve eğitimine katkıları açısından Mehmet Tahir Münif Paşa ve Ali Suvavi üzerine mukayesel bir çalışma adlı araştırması, belirtilen tanzimat aydınları hakkında Cumhuriyet dönemindeki ilk doktora tezidir. Çok önemli. İsmail Doğan, Eğitim Sosyolojisi Bilim Dalı'nda 1997 yılında doçent, 2002 yılında aynı alanda Ankara Üniversitesi'nde profesörle yükseltilmiştir. Hocam biyografiniz bayağı uzun. Şey olarak tanıttık, yayınları yani bir iki yayını ben evet, hocamız gerçekten hem sosyal faaliyetler, konferanslar olarak hem de kitap ve makale olaraktan son derece üretken ve değerli bir bilim adamımız, bir akademisyenimiz. Bir akademisyenin zamanın ne kadar kıymetli olduğunu biliyoruz. Bize teşrif ettiğiniz, zaman ayırdığınız için hocam tekrar teşekkür ediyorum. Bizim konuşma usulümüz şöyleydi, aşağıdayken yapıyorduk ama burada da yine bir çay içeriz. 1 saat 45 dakika civarında konuşmacımız konusunu takdim ediyor. Daha sonra 10 dakika bir çay arası veriyoruz hocam. Saat 4'te de bitiriyoruz. Yani 2 saat içerisinde bitirmiş oluyoruz. İkinci kısım soru cevap şeklinde oluyor. Burada çok değerli akademisyen, bilim adamı, siyasetçi arkadaşlarımız olduğu için onların da istismar etmemek şartıyla ikinci toplantıda kısa katkılarını da alıyoruz sorularla beraber. Çalışma şeklimiz bu. Tekrar teşrif ettiğiniz için bütün değerli konuklarımıza ve değerli hocamıza teşekkür ediyoruz. Hocam söz sizin. Buyurun efendim. Çok teşekkür ederim. Öncelikle bu takdimde öne çıkan nazik ve zarif tartifleriniz ve takdimleriniz için teşekkür ederim. Elbette bir bilim adamının kendi akademik hareketliliği içinde yapıp ettikleri şeyler vardır. Onları fazla abartmadan biz de mütevazi olarak katkı vermeye çalışıyoruz alana ve ait olduğumuz kültüre. Öyle diyelim. Sohbet öncesi bir ayrıntı ortaya çıktı. İşte biz Demokraside Birlik Vakfı olarak
Türkiye'de belki bu alanında bir ilk oluşum hamlesiniz, demokrasi falan. Yani bu anlamda tabela üzerinden ilksiniz, doğru. Ve bu arada duyarlılığınız da herhangi bir politik tavır belirtmeksizin farklı kesimleri, zümreleri buraya davet etmek, bu çatı altında dinlemek vesaire. Bu çok değerli. Bana bu Cumhuriyet öncesi dönemde şeyi hatırlattı. 19. yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı'da ilmi ve mesleki cemiyetler kurulmaya başlandı. Onların en başında da Cemiyeti İlmiye-i Osmaniye diye bir organizasyon var. Bugünkü Türkçesiyle Osmanlı Bilim Derneği, bilim topluluğu diyebilirsiniz, bilgi topluluğu. Dönemin önde gelen aydınları, sefirler ve vezirler de var. Yani 10-15 kişilik bir topluluk. Böyle bir cemiyeti de açılmasına ön ayak olurken ve onu kuruluş amaçlarında niçin kuruluyoruz sorusuna cevap olarak şöyle bir belirleme yapıyorlar. Bizim cemiyetimizde tamamen bilimsel bilgiler, yeni bilgi ve bilgi çeşitleri Batı'da olup bitenler, dünyada olup bitenlerden haberdar edeceğiz. Ama asla zamanı hal politikası ve diyanetten söz etmeyeceğiz. Yani tam şey şu, diyanet ve zamanı hal politikasından uzak bir organizasyon gerçekleştireceğiz. Gerçekten dönemin belki de Türk bilim tarihinin ilk popüler bilim dergisi olan Mecmua-i Fünun çıkarıyorlar ve epey bir dönem şöyle 20 yılı aşkın bir süre Mecmua-i Fünun süreli yayın olarak faaliyetlerine devam ediyor ve hakikaten de bunu uyguluyorlar. Peki bu vesileyle ne demeye çalışıyoruz? Gerçekten Türkiye'de bilimin kitlelere doğru ve gerçekçi bilimsel faaliyetlerinin bilgi anlamında ortaya çıkan felsefe ve karakteristik değerlerin insanlarla paylaşılması ve bu paylaşımın da en etkin ve yetkili organizasyonlar içinde gerçekleştirilmesi beklenen bir şeydir. Dolayısıyla sizlerin Türkiye'nin bir döneminde böyle bir organizasyonun başlatıcısı ve taraftarları olarak çok değerli işler yapıyorsunuz. O bakımdan böyle bir organizasyon içinde çağrılmam ve davetli bir konuşmacı olarak bulunmamdan dolayı memnuniyetimi başlangıç cümleleri olarak ifade etmek isterim. Konumuza gelince ailenin değişim sorunları genel bir başlıktır. Özeli de Türk ailesinin değişim sorunlarıdır. Yani bir kere aile denildiği zaman sadece biricik veya bir kültüre ve uygarlığa özgü bir organizasyon değil, bir kurum değil. İnsanlığın temel kurumları arasındadır aile. Dolayısıyla sadece bizim uygarlığımıza, kültürümüz yok. Diğer kültür ve uygarlıklarda da aile var. Bu ailenin, bu dediğimiz genel bağlam içerisinde tanımlamaya çalıştığımız aile, dünyanın her yerinde sorunlar yaşamıştır. Bugün de, geçmişte de yaşamıştır. Yani eski Yunan'dan tutun da Çin, Hint uygarlığına, Mezopotamya'da, Anadolu uygarlıklarına, Türk İslam uygarlığına, Orta Asya steplerinde filizlenen uygarlıklar da dahil olmak üzere sorunlar yaşamıştır. Peki bu sorunların genel geçer bir tarafı var mıdır? Elbette söylemeye çalıştığımız tarafı var. Ama bu sorunlar bilelim ki ve anlamaya çalışalım ki toplumların değişim ve dönüşüm evrelerine denk düşen karakteristiklerle şekillenir. Yani bir genel olarak böyle bir şey vardır. Yani Batı'da aile ne zaman aile kurumu ve sorunlardan söz edilmiş ve dikkatler
onun üzerine yoğunlaştırılmış sorusu ile Batı dışı toplumlardaki bu soru aynı değerlere sahiptir. Yani dönüşüm evrelerine denk düşen sorunlarla karşı karşıyayız. Bu dönüşüm evreleri hocam nedir? Fazla ayrıntıya girmeyelim. Yani bu karakteristikler nelerdir dediğimiz zaman bir şeyden başlayalım. Mesela Batı'da ne zaman karakteristik olarak öne çıkmış? Batı'nın tarıma dayalı toplum yapısından sanayiye dayalı modern toplum yapısına geçişte ortaya çıkmaya başlamıştır. Dolayısıyla şimdi şöyle bir genel daha var. Ondan önceki toplumlarda aile, kadın vesaire sorunlar yok muydu? Vardı. Ama bu karakteristik dönüşüm evrelerinde açıklanmaya muhtaç ana hatlara sahiptir. Bir kere altını çizmemiz gereken şey odur. Dolayısıyla yani Batı dışı toplumlarda genelde, özelde de Türk ve Müslüman toplumlarında elbette uygarlık farkından kaynaklanan görece özellikler taşımaktadır. Yani bu anlamda elbette bir Batı ailesi farklı bir ailedir. Batı dışı toplumlar genelde o toplumlardaki aile yapıları ve kültürler farklılıklar içermektedir. Ama burada ortak bir taraf var. Özellikle onu anlamaya çalışmak lazım. Onu da biraz agite ederek konuşalım. Daha doğrusu bu konuda doğru bilinen yanlışlarla ilgili bir önermeyi ortaya çıkaracağım. Yani o da şu, İslamiyet'ten önce Türk toplumlarında kadın son derece özgür bir varlıktı. Erkeğiyle aynı eşitlikte idi, aynı haklara sahipti. İslamiyet geldi, kadını eve kapadı, özgürlükler ve eşitlikler diye bir şey kalmadı diye bir argümanın tarafı vardır bu ülkede ya da Batı toplumlarında. Olaya sosyolojik olarak bakıldığı zaman bu doğru gibi görünen şeyin ne kadar yanlış olduğu anlaşılır. Çünkü göçebe bütün toplumlarda savunarak sosyalleşme diye bir insanın topluma, çevreye, coğrafyaya adaptasyonu vardır. Yani o şeyin insanları, göçebe toplumlar, coğrafyanın ve tabiatın baskısını henüz teknolojiyle dizginleyememiş ve dengeleyememiş bütün toplumlarda hayat müşterektir. Savunarak sosyalleşme, futbol diliyle şudur. Yani ben biraz futbolla da ilgili olduğum için, iyi bir taraftar da olduğum için, doğup büyüdüğüm kentle ilgili biraz futbol üzerinden de bu ülkeyi anlamaya çalışıyorum. Çalışmaların bir kısmını yani çok az da olsa orijinal bir detay da burada ortaya çıkar. Yani futbolda toplu müdafaa, toplu hücum diye bir şey vardır. Bu aslında futbol mantalitesini dönemlere şey yaptığınız zaman Soğuk Savaş döneminin futbol anlayışıdır. Toplu müdafaa, toplu. Yani bütün herkesin başlangıçta topun peşinde olması, koşmaya çalışması yerine modern futbolda pasını verirsin, şeyini alırsın, pozisyonunu alırsın filan. Yani işte bu böyle yerleşik olmayan göçebe toplumlarda da hayat mücadelesi aile fertlerinin tümünü yedeğine alan bir mücadeledir. Karınızla dağ başında olacaksınız, yaylada olacaksınız, savaşta olacaksınız. Yani bu şartların getirdiği bir görece bir özgürlüktür. Yani bu özgürlük sunulmuş bir felsefenin üzerinden üretilmiş, tanımlanmış bir şey değil. Coğrafya baskısının ve koşulların ortaya koyduğu bir şeydir. İslam öncesi Türk toplumlarında olduğu gibi Batı toplumlarında da, Uzak Doğu toplumlarında da, yeni dünya toplumlarında da bu böyle olmuştur. Peki ne zaman bu özgürlüklerin insan hakları çerçevesinde günümüz mentalitesi üzerinden değerlendirmeye uygun
bir tecrübe ortaya çıkmıştır. Göçebe hayattan yerleşik hayata geçiş, yerleşik hayatta tarıma dayalı, ekonominizi tarıma dayalı kurmaya başladığınız zaman yeni bir evredir bu. Oradan sanayileşmeye geçtiğinizde yeni bir evredir. Dolayısıyla bu evrelerde mesela tarıma dayalı toplumlarda görece bir iş bölümü vardır. Burada da her ne kadar kadının evde kalmasıyla ilgili çok sıkı bir markaj baskı yoktur. Tarlada da çalışır ama bu görece anlayışın getirdiği bir özgürlük vardır. Tarlaya gitmesi, bahçeye gitmesi, yemeğini taşıması vesaire anlamında vardır. Ama esas iş bölümü ve bugünün değerlerinin mercek altına aldığı, acaba insan hakları ve kadın hakları sürecinde nereye geldik sorunsalının gerçekçi olarak eksen almaya çalıştığı dönem sanayileşmedir. Sanayileşme ile birlikte değerli arkadaşlar, sanayileşme ile birlikte iş bölümü ortaya çıkmıştır. Bu iş bölümü kadının da görece olarak iş hayatına atılması ve fakat öbür taraftan ailenin kamusal anlamda bir tanımının haklar açısından tanım denemesinin yapıldığı bir dönemdir bu dönem. Fakat şurada bir detay ortaya çıkıyor. Yani sanayileşme acaba bu gelişime sosyolojik anlamda ne gibi detaylar getirmiştir? Bir kere şunu bilmekte fayda var. İnsanlar sanayileşme ve sanayileşmenin ortaya çıkardığı teknolojiye büyük umutlar bağladılar. Çünkü yüzyıllardır konuşmamın başında söylediğim gibi savunarak sosyalleşmenin bir felsefi bir hedefi vardı. Orada şunu anladılar. Yani tabiatın ve coğrafyanın bir baskısı var. Baskının karşısında kimler var? Bizler varız, insanlar var. O baskının üstesinden gelmek ve egemen olmak gibi bir duygu içinde olduğu, özellikle entelektüel çevrelerde bu çok açık bir biçimde ortaya çıktı. Yani tabiat bir efendi, insan bir köle. Yani öyle bir şey olmalı ki yer değiştirmeliyiz, tabiata egemen olmalıyız filan anlamında bir felsefi tema oldu ve teknoloji vasıtasıyla görece olarak insanlar 19. yüzyılda bunu gerçekleştirdiler. Yani uzun bin yıllardır devam eden tabiat ve insan ilişkisinde baskının tarafı olarak kabul eden çevre olarak insanoğlu batıdaki tecrübesi üzerinden tabiata egemen oldu. Ama bu egemenlik bu kez gerçekçi bir taraf ortaya çıkarmadı. İnsan egemen olduğunu sanıyor ama teknoloji marifetiyle egemen olunca tam anlamda felsefi dil üzerinden anlatmaya çalışırsak insanın acaba köleliği ortadan kalktı mı tabiat karşısında sorusu beraberinde gelir. Bunca ayrıntıya neden girdim? Şuradan giriyorum. Batı'da sanayileşme elbette çok büyük imkanlar getirdi. İletişimde, ulaşımda vesairede, kentleşmede ama insanlığın tırnak içinde söylüyorum, insanlığın hayrına olabilecek, insanlığa huzur ve mutluluk getirebilecek bir irtifa, bir şablonu yakalayamadı. Şimdi bu eyvah ne oluyoruz sorusunu beraberinde getirdi. Yani önceden atlarla, eşeklerle affedersiniz gittiğimiz yerlere şimdi trenle gidiyoruz, arabalarla gidiyoruz vesaire. Birçok şeyi hallettik. Telefon, telgraf bulduk vesaire. Ama komşularımızla dalaşıyoruz. Sokaktaki insanlarla kavga ediyoruz. Boşanmalar artıyor. Kriminal olaylar artıyor. Suç olayları artıyor. O zaman Batı Avrupa'daki bugün artık sosyolojide isimlerini zikrettiğimiz sosyologlar bu ne oluyoruz sorusunun cevabı olabilecek şekilde
bir takım teoriler geliştiriyorlar ve sosyoloji de zaten bu tür çabaların sonucu olarak ortaya çıkmıştır. Mesela Löpley diye bir aydın diyor ki, eğer diyor bu toplum için gerekli olan dirlikli ve düzenlikli sağlam bir aile yapısı oluşturmazsanız bunların önüne geçemezsiniz. Arkadaşlar, demek ki Batı birçok şeyi yakaladı, birçok şeye bilimsel ve teknolojik olarak ulaştı. Fakat acaba yanlışı nerede yaptık sorusunu sormaya başladı. Bu soru Batı'da ailenin sağlam, dirlikli ve huzurlu bir ailenin olmadığı tespiti üzerinden cevap bulmaya çalıştı. Onun için bizde mesela kök aile, kararsız aile, ataerkil aile gibi terimleri Batı'daki bu aydınların Batı teknolojisi karşısında ortaya çıkan sosyal bunalımlar üzerindeki araştırmalarının bir sonucudur. Yani bugün kullandığımız ataerkil aile deyimi, kök aile ve kararsız aile deyimi oralardan gelir. Yani çok değerli arkadaşlar, 19. yüzyılda Batı bir bunalım toplumu, bir buhran toplumu ortaya koymuştur ve bu bunalım ve buhranlardan doğrudan ve en etkin bir biçimde zarar gören de aile olmuştur. Yani eğer düzelirse, aileyi düzeltirsek toplumumuzu da düzeltiriz sorusu bize de intikal etmiş. Yani orada çıkan soru aslında paralel bir zamanda Osmanlı Türk toplumuna da sirayet etmiş ve aydınların yazıp çizilerinde de bunu görüyoruz. Mesela bizde paralel bir zaman içinde, eş zamanlı bir dönemde tıpkı eyvah ne oluyoruz sorusunu soran aydınlar var. 19. yüzyılda. Namık Kemal bunlardan bir tanesi. Bizde ilk aile monografisi, kendisi bir entelektüel olan, sosyolog olmayan entelektüel olan Namık Kemal tarafından üretilmiş ve literatüre girmiş. 1862 yılında Londra Hürriyet Gazetesi'nde 30 sayfalık bir makalesi var. Aileyi anlatıyor. Size bundan anlatacağım ama ondan önce yani aileden şikayetler sadece 19. yüzyılda değil, 17. yüzyılda, 16. yüzyılda da aynı benzer problemleri dile getiren çalışmalar var. Kınalızade Ali Çelebi'nin çalışması böyle bir çalışmadır. Aile ekonomisinden bahsediyor. Ailede neden işler iyi gitmiyor filan sorusunun cevabı olarak ilmi tedbiri menzil baş levhası altında ifade edilebilecek aile ekonomisinin ıslahı ve düzenlemesiyle ilgili önerileri var. Şimdi 19. yüzyılda Namık Kemal'in bizde aile konusundaki başlıklarına gelince diyor ki ortalama bir Türk ailesine girdiniz diyor. Bir Türk ailesine, ortalama bir Türk ailesine girdiniz. Burada ne görürsünüz? Elbette ilk önce pederi görürsünüz, babayı görürsünüz diyor. Nasıl bir sosyalleşmeden geliyor baba? Halayıklar, işte etrafında hizmetçilerin vesairesinin, beslemelerin büyüttüğü bir babadır diyor. Her şeyi hazır bulmuş diyor. Baba adeta çocuk kalmış bir figürdür diyor. Yani baba olmuş ama çocukluğundan kurtulamamış. Karısı nedir diyor. Karısı da aynı şekilde kardeşleri arasında ikinci duruma düşürülmüş ve fakat her sızlanmasında kendisine her hizmetin, her imkanın sunulduğu bir figürdür kadınla diyor. Böylece anlattıktan sonra şu noktaya geliyor. Yani karşılaştırıyor. Yine muhtemeldir ki Batı ailesinden bazı örnekler veriyor. Şimdi çocuklara diyor fazla baskı yapmaksızın
Yani bir baba kendi düşüncelerini olduğu gibi oğluna, evladına, kızına zerk etme yerine, aktarma yerine onun kabiliyetlerine uygun bir biçimde bütün imkanları sağlar. Ama bizde diyor böyle değil. Bizde çocuklar özellikle kız çocuklar eğitim yaşına gelince evlendirilirler. Erkek çocuklar ise erkek çocuklar da eğitimleri çok fazla gözetilmeksizin bir an önce herhangi bir işe girmesi ve onun üzerinden de ölünceye kadar anne babalar tarafından desteklenmesi yolunda yine onların yetişkinlik döneminde de, yaşlılık döneminde de arkada olduğunu hissettirecek bir himaye vardır diyor. Bakın bu çok önemli. Benim aile araştırmalarımda Türk ailesiyle ilgili sizlere belki konuşma bitince bunları göstereceğim. Batı dışı toplumlarda genelde, özelde de Türk kültüründe ailenin 3 temel karakteristiği vardır. Birincisi himaye, ikincisi sadakat, üçüncüsü de itaattır. Sadakat, itaat ve himayedir. Nedir bu? Aile büyüğü ya da büyükleri ailedeki genç kuşaklardan ve başta karısı olmak üzere onlardan itaat bekleyecek ve sadakat bekleyecek. Bu değerler her şey yolunda gittiğinde onun hem aile çevresi ve onun daha uzak çevresindekiler onun himayeci kollarında, himaye kültürü içerisinde himayelerine layık insanlar olacak. Onun için çocuklara fazla baskı yapmadan onların kendi kabiliyetleri ve kendi geleceğe ilişkin kabulleri konusunda sınırlamalar getirmemek gerekir diyor. Namık Kemal'in aile monografisinde bu ortaya çıkıyor. Bunlar olmadığı için sürekli baskı ve müdahale olduğu için 19. yüzyıldaki Osmanlı Türk ailesini anlatan bir monografiden söz ediyorum sizlere. Bu ülkenin aile hayatında çok büyük problemler, huzursuzluklar ve şikayetler var. Bir analojiyle bitiriyor. Bir memleketin evleri bir evin odalarına benzer. Bir memleketin evleri bir evin odalarına benzer. Her bir odasında huzursuzluk, şiddet, kavga olan evde dirlik mi olur, düzenlik mi olur? Bu tür evlerden tabii ama tırnak içinde özellikle işaret ettiği şey bu tür ailelerden meydana gelen bir toplumda huzur mu olur, mutluluk mu olur diye soruyor Namık Kemal bu monografisinin sonucunu. Böylece bitiriyor. Peki bizde İsmail Hoca yani Namık Kemal 1862 yılında bunu yazmış ama bizde henüz sanayileşme yoktu. Siz aile ve kadın sorunlarını sanayileşmeyle ilişkilendirdiniz. Bunu nasıl açıklayacaksınız? Sosyolojide hangi döneme denk düşürüyorsunuz bunu? Değerli arkadaşlar bu da tabii bir öz eleştiri, biz millet olarak bir öz eleştiriyi de beraberinde getiriyor. Dünyadaki değişime hazır olmayan bir kültürün ahfadı olarak açıklayabiliriz. Çünkü 1838 yılına kadar Osmanlı Türk toplumu bir imparatorluk vüs'ati ve genişliğinde muazzam bir dünya devletidir. Amenna ve saddakna ama yani bu büyüklük bu toplumun dünyaya açık olduğu anlamına gelmiyor. Bir kapalı toplum sosyolojik olarak. Sadece elçilerle dünyayı tanıyan, gezginlerle dünyayı, Avrupa'yı tanıyan insanlarız. Onun için mesela Münif Paşa bu görece dönemi çok güzel de anlatıyor. Yani çok ilginç bir sosyolojik değerlendirme var Mehmet Tahir Münif Paşa'nın bu değerlendirmesinde. Şöyle diyor, yani o dönemin aydınları değerli arkadaşlar, komünizm, faşizm, liberalizm, sosyalizm gibi
bizim 20. yüzyılda Allah Allah 20. yüzyıla özgü filan dediğimiz kavramları 19. yüzyılın ikinci yarısında konuşup tartışmışlar. Yani Mecmua-i Fünun'da mesela Münir Paşa'nın Dehriyun adlı bir makalesi var. Dehriyun adlı makalesinde diyor ki, makaleyi ben size kısaca özetleyeceğim. Bizim memleketimizde yani Memaliki Mahrusa-i Şahane'ye, hoşuma da gider bu lafları söylemek. Memaliki Mahrusa-i Şahane'ye komünizm asla giremez. Niye giremez? Çünkü komünizm denilen şey, bakalım kaç kişi bilecek, münasebetsiz müsavatsızlıkların olduğu ülkelere girer diyor. Münasebetsiz müsavatsızlıkların olduğu ülkelere girer. Nedir arkadaşlar? Bir arkadaşımız söylesin. Münasebetsiz müsavatsızlıklar. Asaf Bey siz söyleyeceksiniz herhalde. Neyse ben yormayacağım. Şimdi aşırı eşitsizlik filan ama tam Türkçe'ye şöyle. İlgisiz eşitsizlik. İlgisiz filan değil. Abartısız Eşitsizlik. abartısız, orantısız eşitsizlik. Orantısız. Yani bir yerde diyor ki bunu açıklarken bir yerde Karun kadar zengin olan insanlar vardır. Bir yerde de açlıktan kendisini Thames ırmağına atacak kadar yoksullar vardır. Bu nerededir? Manchester'dedir. Yani sanayileşmenin ortaya çıkardığı şehir olan Londra'nın yani İngiltere'nin Manchester şehrinde. Sanayileşme had safhaya gelmiş. Müthiş bir sanayileşme var. Zaten sanayileşmenin de birlikte ortaya çıkmış Manchester şehri. Manchester City de o şehrin takımıdır biliyorsun ekranı değil mi? Manchester United. Mehmet Akif de onu sefalet, safahat olarak vurdular. Liman kentsel sanat. Evet. Ama diyor bizim memleketimizde Memaliki Mahrusa-i Şahane'de Server-i Bülendi İktidar Efendimiz sayesinde yani padişahımız sayesinde şükürler olsun ki açlıktan ölen insanlar yok. Nehirlere atan insanlar yok. Gerçekten Osmanlı 19. yüzyıla kadar tam bir meritokrasi toplumu olarak insanlarda biraz da kültürün getirdiği felsefeye uygun olarak kanaatkarlığın etkisiyle sanayileşmenin bunalım ve buhranlarını örnekleyebilecek bir tecrübe ortaya koymamıştır. Ama 19. yüzyıldan sonra tabii ki milliyetçilik akımları vesaire filan o konulara girmeyeceğiz. Sosyal bunalım ve buhranlar başlamış ama en önemlisi yani ayrıntıyı kaçırmayalım. 1868 tarihinden söz etmiştim sizlere. 1838 tarihi 1839'da Tanzimat ilan edildi. 38'de Ticaret Kanunnamesi ilan edildi. Ticaret Kanunnamesi ile işte Osmanlı büyük imparatorluk vüsatinde büyük bir ülke gerçekten iftihar ediyoruz. Yani Roma İmparatorluğu'ndan sonra dünyada en geniş atlası ve coğrafyaya sahip olan bir devlet. Yani onu da en azından entelektüel lezzetlerimiz arasında alalım yani bir zamanlar diyelim. Ve o bir zamanlar metaforunu da asla genç kuşaklar olarak kaybetmeyelim. Sana söylüyorum Melik Hanım. Sen benim öğrencim misin ya? Yok hocam. Yani bir yerden öğrencim gibi geldi yani. Peki, ondan sonra bunu da kaybetmemek lazım, bu hassasiyeti, bunu işlemek lazım yani. Şimdi bu toplum görece olarak, izafi olarak kendisine yeten bir tüketim ve ekonomik sirkülasyon yaratmıştır. Çünkü kapalı toplumlar kendisi için üreten ve tüketen toplumlardır. Dolayısıyla mesela İstanbul'da 100 kasap olacak, 101 kasap olmayacak. 50 manifaturacı olacak, 51 olmayacak. Filan. Yani bu kotalar oldu. Kotalar yani kota derken ticari anlamda da insanların hedef kitleye ne kadar profesyonel birimler üzerinden bakkallar, manifaturacılar, kasaplar vesaire üzerinden sunabileceği gibi bir şey bile sınırlılık içerisindeydi. Dolayısıyla insanlar
hem kanaatkar insanlar. Yani çok anlatılır biliyorsunuz İstanbul Fethi'nden önce Sultan Mehmet'in çarşıda gezerken sabahleyin peynir aldıktan sonra zeytin filan deyince zeytini de komşumdan al sözü işte bu ekonomik değerleri anlatan çok karakteristik bir örnektir arkadaşlar. Yani insanlar kanaatkar olarak çalışanlar, esnaflar daha fazlasında gözü olmayan komşusunu, komşu esnafı da dikkate alabilecek görece bir sükunet ve huzur içinde olan insanlar. Yani böyle bir toplumda yeni şeyler, yenilikler falan değil. Ama 1838 Ticaret Kanunnamesi ile birlikte kaldırılıyor, gümrükler kaldırılıyor. İngiltere'den, Ukrayna'dan, Rusya'dan, İtalya'dan, Belçika'dan mallar geliyor arkadaşlar, ürünler geliyor. Birden kapalı toplumun mutlu insanların gözü açılmaya başlıyor. Mesela bir piyano reklamı var Ruzname-i Ceride-i Havadis'te. Diyor ki piyano vasıtasıyla çalan saz diyor. Yani bir piyanoyu sazla anlatmaya çalışıyor. Veya çark vasıtasıyla çamaşır yıkayan makine diyor. Çamaşır makinesini anlatarak reklamını yapıyor. Çamaşır makinesi filan. Yani ilk defa dondurma, ilk defa çikolata 19. yüzyılın ikinci yarısında giriyor. Masa, sandalye, kaşık, her şey girmeye başlıyor. Ne oluyor? Ürünlerle birlikte kültürde de dönüşümler başlıyor. Ama en çok heveslere yapılan bir tahrik var. Heveslerinize, özlemlerinize bir tahrik var. Bunun üzerinde durmamız lazım. Yani aile, eyvah nereye gidiyor sözünün Cumhuriyet dönemine intikal eden burada bir şey var. Yani mesela 1990'lı yıllarda 80'li yılların ortasından itibaren Özallı yıllardan söz edeceğiz. Siyah beyaz televizyon, renkli televizyonlara vesaireye geçişte genç kız intiharları arttı mesela Güneydoğu Anadolu bölgesinde, Doğu'da Güneydoğu Anadolu bölgesinde genç kız intiharları arttı. Yapılan araştırmalarımızda yani bizim de gözlemlerimizde vesairede gerçekten ilginç şekilde mesela Uşak'ta, Batı'da, Kütahya'da, Afyon'da ama Doğu'da Diyarbakır, Batman vesaire gibi yerlerde genç kızlar intiharlarında artışlar baş gösterdi. Neden oldu? Çünkü işte bu kapalı toplumdan açık topluma geçiş, ekonomisi tarıma dayalı olan toplumdan sanayi toplumuna geçiş ve o toplumun teknoloji marifetiyle getirdikleri yeni yaşam stilleri, yeni yaşam tarzları kafalarınızı önce genç kuşakları alt üst etmeye başladı. Yani onu belki tam yeri geldiği için söylemeliyim sizlere. Destanlarda da sözlü kültürde de benzer şeyler var. Diyor ki mesela Türeyiş destanında arkadaşlar Ayasen Türeyiş destanının iki kahramanı Ayatan ve Ayva Hatun'un kızları ne gördülerse atasından babasının ocağından evinden görmüş bir figür olarak takdim ediliyor. Dünyada ne gördülerse orada gördüler. Aya sen doğma ben doğayım, güne sen dur ben yeryüzünü ışığa doyurayım der güzellikte, dilber mi dilber gidiler. Öteki kızlar gibi, yani sokaktaki kızlar gibi, şimdinin terminolojisiyle konuşalım. Şehrin diğer kızları gibi, sivilceli kızları gibi, şehrin insanı şehrin, sahtekarlıkların, hilekarlıkların ve sivilcelerin, diyor ya şair. Allah sağlık versin inşallah düzelir. Şimdi ötekiler gibi diyor, uyduk dil divaneye, dil uydu hevaya demezler ve burada akşamsa orada sabah etmezler. Ayva Hatun'un dizleri dibinde ve Ayatam'ın gözleri önünde günlerini geçirirlerdi diyor. Tamam mı? Yani
sözlü kültürde, destanlarda kültürün uyumunu, mutluluğunu genç kuşaklar için böyle. Yani oradan işte kapalı toplumu anlatıyoruz. Onun için köleleri en çok inciten şey değerli arkadaşlar neymiş? Biliyoruz. Köleleri en çok inciten şey kendi dışlarında özgür bir dünyanın varlığına tanık olmalar. Köleler mutlu aslında. Yani biliyorsunuz 18. yüzyılda Abraham Lincoln kölelere özgürlük verdiği zaman çok sevindiler. Kökler dizisini hatırlayacaksınız. Bizim kuşak iyi bilir. Özgürsünüz hadi gidin filan denildi. 1-2 ay sonra, 3-5 gün sonra hepsi tekrar geri dönüyor. Efendilerin Allah aşkına beni geri al filan diye. Değil mi? Yani köleler özgür dünyanın özlemini çekiyorlar ve fakat ona hazır değiller. İşte değişime hazır olmamak özellikle genç kuşaklarda bunalım ve buhranlar yarattı. En çok ailelerde genç insanları vurdu. Yani onlarda tanık olmaya başladık. Alt kültürler ortaya çıktı. İngiltere'de sanayi toplumunda Teddy Boys'lar vardı mesela. Fransa'da kloşarlar vardı. Bizde Yüksel Caddesi alt gençliği, alt kültür, Bağdat Caddesi gençliği, Rusya'da Arbat Sokağı gençliği, hep değişimin yeni topluma getirdiği değerlere reaksiyoner gençlik hareketleri olarak ortaya çıkmaktadır bunlar. Şimdi geri dönüyoruz tekrar. Daha zamanımız var değil mi? Var hocam. Başladık. Güzel. 1838 Ticaret Kanunnamesi de değerli arkadaşlar, ekonomik olarak değişime hazır olmayan ve görece bir biçimde kendi zanaatından, yapıp ettiklerinden mutlu ve müreffeh olan Osmanlı Türk insanı, esnafı, ticaret erbabı birdenbire manuel yaptıkları ürünler karşısında sanayi ürünlerini, seri olarak üretilen ürünleri gördü. Kepenkleri kapatmaya başladılar. Tamam mı? Yani kepenkler kapanmaya, işsiz kalmaya başladılar. Rekabet edemediler onlarla. Hazır değildiler çünkü. Onun için bu hem aileye yansıdı, Osmanlı Türk ailesine yansıdı. Eski kanaatkar ekonominin getirdiği aile mutluluğu alendar olmaya başladı. Hem de yeni yaşam biçimleri kendi ailesinde tahrik edilmeye başlandı. Yani baba artık sofrada yemek yemeyelim, masada yiyelim. Yani kaşık, bıçak kullanalım. Ben de dondurma istiyorum. Ondan sonra bakın çok ilginç ve ilginizi de sizlerin de çekebileceğini düşündüm. Bu kitap 2000 yılında tarafımızdan yayınlandı. Sokaktaki Yabancı. İş isimlerine yansıyan kültürel eğilimler İstanbul'da Sistem Yayıncılık tarafından yayınlandı. Şimdi bakın bu yeni ürünler neymiş? Kutu, mıknatıs, lokanta, piyano, panorama, vida, fayton, fanila, kordon, loca, kablo, gümrük, madam, monsieur. Yani ürünlerle birlikte terimler de vapur, gazete, fabrika, tiyatro, fotoğraf, balkon, abone, sabun, kanepe, balon, kumpanya, neft, petrol, numara, çikolata, sparna, opera, otel, fırça, komisyon, sigara, doktor, lamba, familya, kontrat, pasaport, kronometre, jelatin, sigorta, makine, acente, pantolon. Pantolon kelimesi bile 19. yüzyılın ürünü. Piyango, lira, milyon, gaz, kasa, tulumba. Yani bütün bunlar söylemeye çalıştığım gibi Amerika'dan, Beyaz Rusya'dan, Orta Asya Cumhuriyetlerinden ve Batı Avrupa'dan ülkemiz vitrinlerden veriyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? O zaman yavaş yavaş sinemalarda başlıyor. Fakat sinema ve reklam Türkçesi Fransızca ve İngilizce. Beyoğlu'nda sinema reklamları yapılıyor. İngilizce ve Fransızca soruyorlar. Ya nereye geldik? Paris'te miyiz? Londra'da mıyız? Demeye başlıyor 19. yüzyılın insanı.
Arkadaşlar, bununla şunu söylemeye çalışıyorum. Yani bunalım ve buhranlar, sorunlar bize metafizik bulutlardan gelmiyor. Yani yaşam alanımız içinden ürettiğimiz şeyler var. Tamamen dünyevidir, uhrevi değil bu sorunlar. Tamamen dünyevi ve sosyolojik sorunlar. Dışa hazır olmayan ülkenin birdenbire dışa açıldığı zaman karşılaştığı şey sadece böyle bir ürünle tanışmış olması değil, üründen farklı bir şey olmaya başlıyor. Bu ailenizi de etkiliyor. Ama burada belki küçük bir ayrıntı olarak her zaman gelemeyebiliriz. Değerli dostlarımızı bulmuşken farklı bir detaya da gireyim. Mesela bizim son dönem belediyecilerimiz ve politikacılarımız, yerel yöneticilerimiz zaman zaman Türkçe isimler ödüllendireceğiz. Herkes Türkçe isim versin filan diyorlar. Yani bir sonuç üzerinden çözüm denemesinde bulunuyorlar. Türkçe yazmış olmanız, Türkçeyi birdenbire ikame etmeniz, rekabet ettiğiniz kültürle ona galebe çalmanız anlamına gelmiyor. Yani yasaklamalarla hiçbir şeye varılmadığını 19. yüzyılda şimdi Beyoğlu'da mesela Yeni Mecmua'nın baş makalesini yazan Bay X, bilmiyoruz kim olduğunu ama esaslı bir makale yazmış. Diyor ki, nedir bu ya diyor, nerede yaşıyoruz? Şehremini öyle bir şey yapmalı ki bu yasaklanmalı. Öyle bir şey yapmalı ki Beyoğlu Beyazıt'a dönsün diyor. Tamam mı? Beyoğlu Beyazıt'a döndürelim diyor. Ne yapıyorlar? Hakikaten baskıyla yasaklıyorlar. Ama 200 sene sonra birden bakıyorlar ki beklenenin tam tersi olmuş. Beyazıt Beyoğlu'na dönüşmeye başlamış. Tamam mı? Yani bu tür şeyler oluyor. Onun için bir şeylere hazır olmak lazım. Bazen şairler imdadımıza yetişiyor bizim. Nedir o? Geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan, geliyor gelmekte olan. Yani gelmekte olanı göreceğiz. Uzak ve yakın erimli projeksiyonlarımız olacak. Vizyon filan deyip duruyoruz ya, ağzımıza pelesenk ediyoruz. İşte bu anlamda, sosyolojik anlamda gelecekte bir imkan yaratma çabası içinde olmadığınız sürece devamlı tarihsel ve sosyolojik anlamda bize intikal eden sorunların benzerlerini yaşayacağız. Şimdi geldik işte Cumhuriyet'in erken dönemi, Atatürk dönemi, İnönü dönemi ve 1960'lı yıllara kadar geldik. Görece olarak yine kapalı bir toplum. Modern Türkiye Cumhuriyeti sosyolojik olarak tam bir kapalı toplumdur. Ne zaman açıldı? 80'lerde Özal'la birlikte dışarıya açıldık. Dış dünyaya, evrensel olana açıldık. Fakat orada bile hazır değildik. Oraya nasıl geldik? Önce medyanın açtığı pencereyle geldik. Dallas'la geldik. Flamingo yoluyla geldik. Kaçaklarla geldik. Allah Allah. Bir bakıyoruz şimdi Dallas. Dallas'ı anlatayım ben size. Biliyorsunuz ama felsefesini söyleyeyim. Zalim fakir ve yoksul olmaktansa zalim ve zengin olmak tercih edilir. Bütün felsefe bu. Kanaatkar ve mazbut insanların ve anne babaların beyinlerine zerk edilen felsefe 70'li yıllarla birlikte buydu arkadaşlar. Şimdi o anne babaların hevesli anne babaların, kendisi heves edip yapamamış anne babaların ahvadı 80'li yıllara, 90'lı yıllara intikal etti. Kendi çocukları üzerinden kayıplarını telafi etmeye çalıştı. Namık Kemal 1860 yılında daha ne kadar diyor kendisi imam olan bir baba çocuğunun da imam olmasını isteyecek. Kendisi sokak bekçisi olan baba çocuğunun da kendisinin sokak bekçisi olmasını isteyecek diyor. Yani o karikatüristik bir şeydir. Ama bir figür olarak anne babanın, daha çok annelerin Dallaslı kuşağın ebeveynleri olarak
istedikleri şey kendi kayıplarını çocuklarıyla telafi etmek, özlemlerini çocukları üzerinden gidermektir. Ne oluyor? Toplumsal sistemde bunu besliyor arkadaşlar. Sistemde eğitimiyle, ahlakıyla, ekonomisiyle bunu besliyor. Yani kimse sütten çıkmış ak kaşık değilsin. Ne oluyoruz, ne olacak filan sorusunda böyle çoklu bir fotoğraf var karşımızda. Yani ahbap-çavuş ilişkisini siyasete aktarırsanız, performansı değil, ilişkileri ödüllendirirseniz olup olacağı budur yani. Liyakati değil, performansı değil, ilişkileri ödüllendirirseniz budur olacağı. Ne oluyor? Çalışıyorum, ediyorum, sınav kazanamıyorum ama bir türlü başaramıyorum, giremiyorum, giremez. 80'li yıllarda bunun karşısında birçok tarafları var da